¿Cómo están, amiguitos? Un nuevo video del canal de Zombie Tsunami. Yo soy yo. Ahora, atrapa el gato. Creo que aprendiendo la pantalla. Vamos a tocar el mismo tiempo. Oh no, pero ¿qué estoy haciendo yo? Vale, que terminar el tutorial, ¿no? Otra vez. Ahora agarré. La playa. Casi.
Esa me toca curar a la persona. Ya no era un perfecto, sino que me quedo en general. Que me quedo en tocar. Vamos en la playa. No, tengo que hacer perfecto. Vamos a ver. Voy a hacer el programa porque necesito hablar con la directora. ¿Qué pasó? ¿Algún problema? Pues nada, sí. Pero si me pasó, ¿qué pasó? No, que ahora quiero hacer cargo de lo más que la fuerza. No, pero empleado. Vamos a hacer 200. Bueno, tengo que meter. Tengo acá un examen de ADN que prueba que conducir la luz pública.
está. Me consiguió otro. Una, dos. Vamos. Destruir todos. Ah, yo te puedo ir a que funciona. Se vayan todos. Vale. You know, Bueno, ayer nos juntamos con la Flor y escribimos la canción para el concurso de la muy bueno. Hasta aquí vamos a dejar el video. Si les gusta, denle like, suscríbanse y nos vemos en el próximo video. Chao.